Nous bénissons le nom de l'Éternel encore ce matin. Ke míeyra Mawu ƒe ŋkɔ le ŋdi kanya. Que son nom soit glorifié. Woado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Il est merveilleux. Enyo ale gbegbe. Nous sommes là encore ce matin pour vous apporter la parole de vie. Ke míegava ŋdi míatsɔ agbenya va na mi. La parole de vie. Agbenya. Et nous saisissons cette occasion pour saluer encore le DG de cette télévision, Ke míega mɔnukpɔkpɔ nya tsitɔ le do gbe na aƒetɔ yi ke ɖo ŋdi ƒe nukpɔmɔ ya le nyi. pasteur Ahadji et tous les techniciens, Osɔfo bubutɔ Ahadzi kple eƒe hadɔwɔlawo katã. tous les responsables de l'église Assemblée de Dieu du Togo Ke míedo gbe na Assemblée de Dieu ƒe kplɔlawo et katã. tous les serviteurs dans l'église du Seigneur. Kple aƒetɔ la ƒe dɔtsɔlawo. Amen. Amen. Donc nous allons prier le Seigneur. Ke míado gbe ɖa. Que mon interprète prie pour la parole. Míado gbe ɖa. Fofotɔ nyuietɔ egadze nu ŋdi kanya míagava nɔ teƒe ya eye míagatsɔ wo nya na wo dukɔ. Mímate ŋu ene o Mawu ƒe gbɔgbɔ mele eme. Edze míatsɔ gbɔ le ŋdi kenya be na be wo gbɔgbɔ ne de megbe na nya be ne nya do go la ne wòate ka asi dzi ŋuti. Eye ke nye tɔtrɔ la ne wòatrɔ le amegbetɔ me bena ɖɔɖɔɖo ne wòava le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míetsɔ ɖe sia ɖe gblẽ ɖe asi me nɔ. Wo ŋutɔ va wɔ wo dɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Et ce matin, nous allons lire dans Deutéronome chapitre 28, verset 1 au 14e verset. C'est un peu long, mais cela nécessite. Ke ŋdi ya míaxlẽ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia kpokpoe gbã va se ɖe amewo enea me edzidzi vi ɖe vɔa ehiã be míaxlẽ. Deutéronome chapitre 28, verset 1 à 14. Ke Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia etabla vɔ nyi kpokpoe gbã va se ɖe amewo ene. Il est écrit, si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel ton Dieu. Tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans les champs. Le fruit de tes entrailles, le fruit de ton sol, le fruit de tes troupeaux, les portées de ton gros et de ton menu bétail, ta corbeille et ta ruche seront bénies. Tu seras béni à ton arrivée et tu seras béni à ton départ. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. L'Éternel donnera à la bénédiction d'être avec toi dans tes greniers et dans toutes tes entreprises. Il te bénira dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint, comme il te l'a juré. Lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel, ton Dieu, et que tu marcheras dans ses voies, tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel et te craindront. L'Éternel te comblera de bien en multipliant le fruit de tes entrailles, le fruit de tes troupeaux et le fruit de ton sol dans le pays que l'Éternel a juré à tes pères de te donner. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à son pays la pluie en son temps et pour bénir tout le travail que tes mains, tout le travail que de tes mains. Tu prêteras à beaucoup de témoins et tu n'emprunteras point. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas. Lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel ton Dieu, que je te prescris aujourd'hui, lorsque tu observeras et les mettras en pratique, et que tu ne te détourneras ni à droite, ni à droite, ni à gauche de tous les commandements que je vous donne aujourd'hui pour aller après d'autres dieux et pour les servir. Amen. Amen. Mose ƒe agbalẽ atɔ la tabla vɔ nyi ko gbã se ɖe amewo ne gblɔ be ne eɖo to Yehowa o Mawu ƒe gbe pɛpɛpɛ lé eƒe se siwo katã mede na wò egbe la me ɖe asi pɛpɛpɛ eye nèwɔ wo dzi la, Yehowa wò Mawu la awɔ wò nàde ŋgɔ wu dukɔwo katã le xexea me. Ne èɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe la, yayra siwo katã gbɔna la anɔ dziwò eye agbenɔnɔ adze edzi na wò. Woayra wò le du me eye woayra wò le agble me. Yehowa ayra wò ŋutɔ viwòwo, wò agblemenukuwo, wò lãwo ƒe viwo, woayra wò nyinɔwo, woadzi fũu eye wò alẽviwo asɔ gbɔ zã. Woayra wò kusi kple amawɔze. Ne èle aƒe la, woayra wò, eye ne èyi nugbe hã, woayra wò. Yehowa aɖu wò futɔ siwo ho aʋa ɖe nuwò la dzi le ŋkuwò me. Mɔ ɖeka dzi woato ava, ke mɔ adre dzi woato asi le nuwò. Yehowa ayra wò dɔwɔwɔwo katã, eye nu awɔ wò, nu ayɔ wò ava taŋ, nu ayɔ wò ava taŋ. Ayra wò anyigba si tsɔm wòle na wò la dzi, ne èle Yehowa mía Mawu ƒe sewo me ɖe asi, eye nèwɔ nu si dze enu la, aɖo wò nànye dukɔ kɔkɔe nɛ abe ale si wòka atam na wòe ene. Anyigbadzidukɔwo katã akpɔe be Yehowa ŋkɔ le nuwò eye woavɔ̃ na wò. Ah oui. Yehowa ana wò nukpɔkpɔ adzi ɖe edzi eye wò ŋutɔ viwòwo, wò lãwo ƒe viwo kple wò agblemenukuwo asɔ gbɔ ɖe edzi fũu le anyigba si ŋu Yehowa ka atam ɖo na tɔgbuiwòwo be yeatsɔ na wo la dzi. Yehowa aʋu eƒe nu nyuiwo nɔƒe nu le dziƒo na wò, eye wòana tsi adza ɖe wò anyigba dzi le edzaɣi. Ayra miaƒe dɔwɔwɔwo katã ale be nàdo nu na dukɔ geɖewo, ke wò ŋutɔ ya màdo nu le dukɔ aɖeke gbɔ o. Ao, gbeɖegbeɖe. Yehowa atsɔ wò awɔ ta na dukɔwo, menye asike o. Hallelujah. Ado wò ɖe dzi ɖaa, eye màva anyi o. Nenye be èse eƒe se siwo dem mele na wò egbe, eye nèlé wo me ɖe asi hewɔ edzi, mègagbe sewo dzi wɔwɔ adze mawu bubuwo yome anɔ wo subɔm o. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Que Dieu bénisse sa parole dans nos cœurs ce matin. Ye Mawu ne yra ɖe eƒe nyawo dzi le míaƒe dziwo me le Le ŋdi kanya thème qui va retenir notre attention ce matin la. Tanya yi ke me míanɔ le ŋdi ya la, s'intitule Le secret de la bénédiction et de la victoire du chrétien. Enye nuwɔwla yi ke le Kristotɔ ƒe yayra gakple eƒe dziɖuɖu me. Le secret de la bénédiction et de la victoire du chrétien. Nuwɔwla yi ke le Kristotɔ ƒe dziɖuɖu gakple eƒe yayra me. Frères et sœurs, le monde est à la poursuite de la bénédiction et de la recherche du pouvoir. Xexea katã ƒu du ti yayra gakple ŋusẽ dzidzi yome. Oui, aujourd'hui, c'est ce que nous suivons, nous voyons. Egbea nye nu yi ke kpɔm míawo katã míele. Le monde entier poursuit la bénédiction. Tout le monde cherche la Xexea bénédiction. katã le dzi yayra, ame sia ame tsi yayra yome. Que ce soit chrétien ou non, Enye Kristotɔ menye Kristotɔ o. tout le monde veut réussir. Ame sia ame dzi be nu nedze edzi na ye. Mais la question est comment faire pour réussir? Vɔ bia sia nye be aleke míawɔ be eme ate nyo na mí o. Chacun a sa réponse. Ame sia ame ɖo eƒe ɖoŋtsi. Et à la poursuite de cette bien, Ele enu nyuiwo yɔ ƒe yometsitsi de la, sa bénédiction, ɖe yayra yɔ yometsitsi la, de sa pouvoir, ɖe ŋusẽ kpɔkpɔ ɖe ame dzi de ta, cette victoire, ɖe dziɖuɖu ta la, les gens se sont drainés vers en fréquentant les lieux de prière. Ke amewo tsɔ woa ɖokuiwo dze gbedoɖaƒewo yiyi. Qu'on est chrétien ou non. Enye Kristotɔ menye Kristotɔ o. Ils fréquentent des marabouts. Woyina ɖe enuwɔlawo gbɔ. Des charlatans. Ebokɔnɔwo. En se donnant aux sectes. Woatsɔ woa ɖokuiwo de viviti me ƒe kɔmamɔwo Tout me. ceci, c'est en train de chercher, on est en train de chercher la réussite. Eyɔ katã tso nyonakpɔkpɔ me. Tout ceci, on est en train de chercher le pouvoir. Eyɔ katã míele dzi be ŋusẽ nenɔ mía si le mía Tout nɔviwo ceci, dzi. on cherche la bénédiction. Eyɔ katã míele dzi yayra to eme. Mais je vais te dire ce matin. Magblɔ na wò le ŋdi kanya ya be. Oui, tout chrétien ou tout homme peut réussir, peut obtenir la bénédiction si seulement cette personne se confie en Dieu. et qu'il observe les commandements de Dieu. Ke magblɔ na le dzi ke nye abe ame sia ame ate ŋu kpɔ yayra akpɔ dziɖuɖu nenye be amea tsɔ eɖokui ƒo ɖe Mawu ƒe sewo dzi wɔwɔ me ko. Et surtout, tout chrétien Vevietɔ Kristotɔ ɖe sia ɖe peut réussir, eme ate nyo nɛ. Peut obtenir la bénédiction. Yayra la te su esi. Si et seulement s'il observe les ordonnances, les prescriptions de Dieu. Nenye be ko be lé ŋku ɖe Mawu ƒe sedodo gakple ɖoɖowo ŋuti. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Obéir à le commandement de Dieu. Aɖo to Mawu ƒe gbedeasi. Obéir, c'est se soumettre à une demande, une règle ou une obligation. Aɖo to gbedeasi ɖe enye be le abɔbɔ ɖokuiwo ɖe egbeɖeɖe ɖe alo dɔdeasi ɖe te. Oui, l'obligation d'une personne. Aɖo to ame ɖe ƒe dzizizi be nu ya la wɔ. C'est exécuter un ordre donné. Enye be egbedeasi yi ke woɖe gbe nɔ be wɔ nane la le nɔ be awɔ nu ya. Être soumis. Abɔbɔ ame ɖokui. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Alors je dis que tout chrétien peut réussir. Be eme ate nyo na Kristotɔ ɖe sia Peut ɖe. obtenir la bénédiction. Ate ŋu kpɔ yayra. Mais plusieurs ne voient pas ce secret dans la parole de Dieu. Vɔ ame geɖewo mekpɔna nuwɔwɔ yi ke be ɖe yayra ƒe ŋgbodome le La Mawu ƒe nya me. réussite de tout homme se trouve dans la parole de Dieu. Ame sia ame ƒe dzidzedzeme kpɔkpɔ la ele Mawu ƒe nya me. Oui, nous suivons Dieu. Míekplɔ Mawu ɖo Nous ƒe. avons cru en Jésus. Míexɔ Yesu Nous dzi se. disons que nous sommes chrétiens. Míbe Kristotɔwo míenye. Plusieurs vont à l'église. Ame geɖewo yina tsɔtsi. Nous adorons dans nos temples les dimanches. Míesubɔna le míaƒe Nous gbedoxɔ allons me dans les kɔsiɖa sia lieux de kɔsiɖa. prière. Míeyina Et nous gbedoɖaƒewo. cherchons la bénédiction. Míele dzi yayra. Mais comment les cherchons-nous? Vɔ leke míedzina yayra yɔ tɔgbe ɖo? Praise the Lord. Alléluia. Je vais te dire ce matin, Magblɔ nɔ le dzi ya be le secret, c'est la pratique de la parole de Dieu. Nuwɔwɔ yi ke be ɖe yayra ƒe gbedome nye Mawu ƒe nyawo dzi C'est wɔwɔ. la mise en pratique Nye be la tsɔ Mawu ƒe nyawo ade dɔwɔwɔ des me. commandements de Dieu, Atsɔ Mawu ƒe sewo ade dɔwɔwɔ des me. lois de Dieu. Mawu ƒe sewo ade dɔwɔwɔ Et me. c'est ce passage de Deutéronome que nous venons de lire nous a bien éclairci. Ce passage nous a bien éclairci ce qu'il y a, ce qu'il faut Ke nu faire. yi ke míexlẽ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me kpokpoe ene me la, kpokpoe blaeve enia me la, eɖe nu yiwo ke wòle be míawɔ la, eɖe wo me na mí nyuie ɖe. Nous voulons la bénédiction. Míele dzi yayra. Nous voulons être bénis. Mídzi be woayra mí. Nous voulons le pouvoir. Míele dzi ŋusẽ. Nous voulons la victoire. Míele dzi dziɖuɖu. Mais comment l'obtenir? Vɔ leke wòate ŋu su mía si ɖo? Praise the Lord. Alléluia. Il est difficile à l'homme que nous sommes, ou bien un humain que nous sommes, de pratiquer la vraie parole. Ke esesẽ na mía amegbetɔ yi ke menye be nya yi ke nye nya dodo ɖe míate ŋu tso ade dɔwɔwɔ me. Alléluia. Amen. Il est dit, si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, Wobe ne le ɖo to Yehowa o Mawu ƒe gbe. en observant et en mettant en pratique tous ses commandements Elé ŋku eye le tsɔ eƒe sewo katã de dɔwɔwɔ me que nyuie la. je te prescris, moi l'Éternel, je te prescris aujourd'hui. Yi ke nye Yehowa me le ŋlɔ na wò egbe la. Moi ton Dieu, je te prescris aujourd'hui. Enye Yehowa Mawu me le ŋlɔ na wò egbea. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Alors tu seras supérieur, tu auras la supériorité Ke la kpɔ gã sur toutes les nations. ɖe dukɔwo katã dzi. C'est la voix qui retentit au peuple d'Israël. Ke egbe ya ye le ɖi na Israel ƒe dukɔ. Praise the Lord. Alléluia. Aujourd'hui, nous sommes les chrétiens. Egbea míenye Nous Kristotɔwo. sommes les adorateurs de Dieu. Míenye Mawu subɔlawo. Mais la question est que est-ce que nous arrivons à mettre en pratique la parole de Dieu ou bien la loi de l'Éternel? Bia sia nye be míte ŋu tsɔna Mawu ƒe nyawo dena dɔwɔwɔ la, míte wɔna ɖe eƒe sededewo dzi mahã. Mettre la parole de Dieu en pratique est vraiment parallèle à la vie de beaucoup de chrétiens aujourd'hui. Ke atsɔ Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ la, enye nu yi ke va le akpa sa gã na Kristotɔ geɖewo ƒe agbe le egbe ƒe ŋkekea me. Nous voulons obtenir la bénédiction. Mídzi be míaxɔ yayra. Mais puisque nous n'arrivons pas à mettre la parole de Dieu en pratique, Vɔ yi ke míte le tsɔ Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ me o ta nous la, voulons courir d'après les faux prophètes, mídzi be míaƒu du kplɔ alakpanyagblɔɖilawo ɖo. les devins. Nukpɔlawo. Nous voulons voir ce qui va se passer dans notre vie, ce qui se passe. Míakpɔ be woakpɔ ɖa be ɖe nu ke le dzɔ le míaƒe agbe me, nu ke va dzɔ le míaƒe agbe me tsɔ me mahã. Et on nous présente des faux Yewo tsɔna alakpanyawo ɖo na ŋkume na mí. pour obtenir la bénédiction. Be mígblɔ be ya míato akpɔ yayra. Je vais te dire ce matin, Magblɔ nɔ le ŋdzi ka nye ya. il faut mettre la parole de Dieu en pratique. Ele nɔ be nàtsɔ Mawu ƒe nya la de dɔwɔwɔ Il me. faut observer et la mettre en pratique. Ɖe to ɖe Mawu ƒe nya dzi, lé ŋku ɖe edzi nàtsɔe de dɔwɔwɔ me. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dieu dit à Josué Ke Mawu gblɔ na Yosua be dans le chapitre 1, verset 8. le kpukpui gbã Yosua ƒe agbalẽ tagbã kpukpui enyia me. Il est dit là-bas, Teƒe ma gblɔ le be Josué chapitre 1, verset 8 dit que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Egblɔ nɛ be na segbalẽ sia me nyawo nanɔ nuwò le afi sia afi si nayi. Bu wo nu zã kple keli ale be wòate ŋu akpe ɖe nuwò naɖo nu ɖo eye naɖɔ nu ɖo eye nànɔ agbe ɖe nu siwo katã le eme la nu elabe eya ko hafi wò mɔ me akɔ eye nu sia nu adze edzi na wò nyuie. Alléluia. Amen. Je dis pour obtenir la bénédiction, Hafi naxɔ yayra la, le secret se trouve dans la pratique de la parole de Dieu. Nu ɣaɣla yi ke hlẽ yayra va la, ele Mawu ƒe nya ƒe dziwɔwɔ me. Il faut mettre la parole de Dieu en pratique. Ele nɔ be nàtsɔ Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ me. Il faut méditer nuit et jour la parole, la loi de Dieu. La dena ŋugble ku ɖe Mawu ƒe nya ŋuti le zã kple keli. Nous ne voulons pas aujourd'hui mettre la parole de Dieu en pratique. Egbea míegadzi ne míatsɔ Mawu ƒe nya de Et nous dɔwɔwɔ me. voulons obtenir la bénédiction. Vɔ mídi ko be yayra ya ne su mía si. Notre vie est contraire à ce que la parole de la Bible nous dit. Míaƒe agbenɔnɔ va tsitre ɖe nu yi ke Mawu ƒe nya le gblɔ na mí ŋuti. Mais la Bible dit si tu obéis. Vɔ Biblia le gblɔ be nenye be le ɖo to. L'obéissance est tellement absente aujourd'hui dans la vie des chrétiens. Egbea toɖoɖo va ʋe te le Kristotɔ geɖe ƒe agbe me. Ce que la parole de Dieu nous dit de le faire, Nu yi ke Mawu ƒe nya gblɔ na mí míawɔ la, c'est très difficile de le faire. Esesẽ na wɔwɔ na Mais mí. nous voulons en retour recevoir de Dieu. Vɔ mídzi be tso Mawu gbɔ la Nous yayra ne voulons va na mí. recevoir de Dieu en tout moment. Mídzi be Mawu ne wɔ nu na mí gasia Dans nos game. Le prières, míaƒe gbedodoɖawo me. demandons. Míebiana nu. Nous demandons toujours. Míekpɔtɔ biana. Nous demandons toujours. Míekpɔtɔ biana. Nous présentons nos besoins. Míetsɔ ɖe míaƒe hiãwo ɖe Mawu ƒe Nous ŋkume. présentons chaque fois nos besoins à Dieu. Gasia game míetsɔ ɖe míaƒe Et hiãwo ɖe c'est Mawu ce ƒe qui pousse ŋkume. les gens à aller de lieu en lieu, dans les lieux de prière, de lieu en lieu. Eye wɔna be amewo tsona ɖe gbedoɖaƒe yi ɖe gbedoɖaƒe dzo ɖe gbedoɖaƒe yi ɖe gbedoɖaƒe. Mais le secret se trouve à côté de toi. Vɔ enuwɔwɔ yi ke hlẽna yayra va na edzo le wò axadzi. As-tu la parole, as-tu la Bible dans ta maison? Ɖe Biblia le aƒeme na wa? Est-ce que tu la lis? Ɖe le hlẽna ŋɔŋlɔ kɔkɔea? Oui, tu la possèdes. Ɛ ele asi o. Mais est-ce que tu la lis? Vɔ le hlẽnɛa? Oui, tu la lis. Ɛ le hlẽnɛ. Mais est-ce que tu mets cela en pratique? Vɔ ɖe le tsɔna nyawo dena dɔwɔwɔ me? Autre chose, c'est de lire la parole de Dieu. Mawu ƒe nya xlẽ hã Autre nubuwoe. chose, c'est d'avoir la Bible dans sa maison. Nubu hã nye be Biblia nenɔ asi le Mais aƒeme. le mieux, c'est de lire, de chercher à méditer et à mettre cela en pratique. Vɔ yi ke nyo wu le nye be nàxlẽ eye nàde ŋugble ku ɖe eŋuti eye nàtsɔe de dɔwɔwɔ me. Praise the Lord. Alléluia. C'est là où il y a le secret de la réussite du chrétien, de la vie. Fi ma ye nyona ƒe dzidzedze eme kpɔkpɔ be nuwɔwɔ la tsona na C'est là où Kristotɔ. réside le pouvoir du chrétien. Fi ma ye ŋusẽ kpɔkpɔ ɖe ame dzi vana na Kristotɔ le. Jésus n'a pas péché. Yesu mewɔ nu vɔ̃. Jésus il est lui-même la parole. Yesu ŋutɔ la ye nye nya. Et il obéit à cette parole, il a obéi à son Père. Eɖo to fofoa, eɖo to Mawu. Quand Jésus passe, Ne Yesu va yina, il n'a pas besoin de crier sur les démons avant que les démons courent pour venir s'agenouiller devant lui. Mehiã be wòado ɣli ɖe gbɔgbɔ vɔ̃tɔ hafi gbɔgbɔ vɔ̃tɔ funa du va dzena kplɔ ɖe akɔme nɛ o. Praise the Lord. Alléluia. La pratique de la parole. Mawu ƒe nya dzi wɔwɔ. Nous allons lire Deutéronome chapitre 4. Mose va- Deutéronome. Mose va agbalẽ Toujours. atɔ̃lia. Deutéronome chapitre 4, nous sommes toujours dans l'Ancien Testament. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia tame nɛ. Alléluia. Amen. Deutéronome chapitre 4. Nous allons lire le verset 1, le verset 5 et le verset 6. Ke míaxlẽ kpukpui gbã, ame atɔ̃ gakple ame ade. Il est écrit là, maintenant Israël, écoute les lois et les ordonnances que je vous enseigne. Mettez-les en pratique afin que vous viviez et que vous entriez en possession du pays que vous donne l'Éternel, le Dieu de vos pères. Egblɔ be azɔ Mose gblɔ na dukɔ la be Israel dukɔ miwɔ se kple ɖoɖo siwo fia ge. Malami la dzi ale be mianɔ agbe ayi aɖaxɔ anyigba si Yehowa mia tɔgbuiwo ƒe Mawu la le tsɔtsɔ ge na mi la. Alléluia. Amen. Maintenant, Israël, écoute bien. Azɔ Israel se nyuie. Écoute les lois et les ordonnances que je vous enseigne. Se se kple ɖoɖo yi ke fiɔ ge mele mi. Mettez-les en pratique. Tsɔ de dɔwɔwɔ me. Oh, Alléluia. Amen. Mettez-les en pratique Tsɔ de dɔwɔwɔ me. Afin que vous viviez Be miate nɔ agbe. Et que vous entrez en possession du pays que vous donne l'Éternel, le Dieu de vos pères. Eye miate miava si ate su anyigba yi ke Mawu yi ke nye mia fofo ƒe Mawu la la tsɔ na mia Tout ce que Dieu nous dit de faire Nu yi si ke katã Mawu gblɔ be míawɔ la. En tant que chrétien, enfant de Dieu, Abe Mawu ƒe vi Kristotɔ nenea. Nous devons obéir. Ele be míaɖo to. Et si nous arrivons à mettre cela en pratique, Eye ne míete ŋu tsɔe de dɔwɔwɔ me la. Nous avons la vie. Agbe la su mía Et si. nous rentrons dans nos possessions. Ye míage ɖe nu yiwo ke nye míaƒe domenyinuwo C'est me. la bénédiction que Dieu nous donne. Eya nye yayra yi ke Mawu le tsɔ na Vous mí. allez rentrer dans votre possession. Míage ɖe nu yi ke nye mia tɔ la su mía Oh, si. alléluia. Amen. La pratique de la parole, c'est Non. très nécessaire dans la vie du chrétien. Mawu ƒe nya dzi wɔwɔ la, esi- Mawu ƒe sewo dzi wɔwɔ, enya zazã la nye nu C'est yi ke le très Kristo ƒe agbe me. difficile pour nous aujourd'hui, en tant qu'enfants de Dieu, de mettre la parole de Dieu en pratique. Ke esesẽ na míawo Kristotɔ gbe míate ŋu tsɔ Mawu ƒe nya la de dɔwɔwɔ me. Nous voulons être plus sages que Dieu. Míawo dzi be míadze va dze aɖaŋu wu Mawu. Et si la parole sort pour nous dans nos lieux de culte ou partout où nous sommes, même dans les rues, les gens murmurent. Les gens ne font que se moquer et ils ne savent pas que c'est là où réside la vie, là où réside la bénédiction et la puissance. Eye ne nye Mawu ƒe nya do go le míaƒe sɔleme, míaƒe tsɔtsi deƒewo la, amewo dzena nu kple woƒoa elabe nya menyɔ ale yi ke wodzi be vɔ menya be enya ma me ŋusẽ gakple atsekpakpa le na yewo. Seulement nous voulons que ce que nous nous voulons, Mi dzina ko be nu yi ke míawo mi dzi la, il faut qu'on nous prêche cela. Ele be yeƒe nya yewoa gblɔ na mi. Quand on parle de bénédiction, on est content. Ne wole ƒom ku ɖe yayra ŋuti la, dzidzɔ na Mais mi. ce matin, Vɔ le ŋdi kanya ya. moi je te montre comment faire pour obtenir la bénédiction. Nyame le gblɔ nu yi ke wòle nɔ be na wɔ be yayra nɔ ate sɔ C'est asi wò la pas dzi. seulement faire sortir la parole. Vous serez bénis, vous êtes bénis. Vous Faire pour recevoir la bénédiction. Vɔ nu yi ke wòle be na wɔ ye yayra ne sɔ asi wò la. Pour demeurer dans cette bénédiction. Eye na kpɔtɔ nɔ yayra ma me. C'est pourquoi Eye be il est dit à Israël, wogblɔ na Israel be pratique la loi et les commandements. Wɔ se kple ɖoɖowo dzi. Et vous allez rentrer dans votre possession. Eye miage ɖe nu yi ke miaƒe domenyinu me. Le verset 5 dit, Wogblɔ be atɔ̃ gblɔ be. Voici, je vous ai, c'est toujours dans Deutéronome chapitre 4. Voici, je vous ai enseigné des lois et des ordonnances comme l'Éternel, mon Dieu, me l'a commandé, afin que vous les mettiez en pratique dans le pays dont vous allez prendre possession. Ke egblɔ be kpɔ ɖa mefia sewo kple ɖoɖo si- mi abe ale si Yehowa nye Mawu la de wo asi nam ene. Miwɔ wo dzi le anyigba si xɔ ge mieyina la dzi. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. C'est Moïse qui est en train de parler à Israël. Ke Mose le ƒo na Israel nenema. Alors qu'il les conduisait. Eye ke wònɔ woa kplɔm. Praise the Lord. Alléluia. Le verset 6 du chapitre 4 de Deutéronome dit toujours, Wokpe ma diẽ gblɔ bena. Vous les observerez et vous les mettrez en pratique, car ce sera là votre sagesse et votre intelligence aux yeux des peuples qui entendront parler de toutes ces lois et qui diront, cette grande nation est un peuple absolument sage et intelligent. Ke egblɔ be kpukpue ma diẽ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia tame nea me gblɔ bena miaƒe ŋku nenɔ wo dzi eye mizɔ ɖe wo nu. Esia aɖe fia dukɔwo be minya nu eye miesia nu gɔme. Alléluia. Ne wose se siawo katã la, woagblɔ be dukɔ sia de ŋgɔ eye emetɔwo nye nunyalawo kple. Nugɔmeselawo nyateƒe. Amen. Alléluia. Amen. Si nous mettons la parole de Dieu en pratique, Míetsɔna Mawu ƒe nya dena dɔwɔwɔ la me la, sagesse nous sera donnée. La sagesse est une bénédiction de Dieu. Nunya la su mía si labe nunya la enye Mawu ƒe yayra. Nous serons différents des autres peuples. Míato vovo na dukɔ kpɔtɛawo. Et les autres peuples diront, Eye dukɔ kpɔtɛawo agblɔ vraiment be ce peuple, c'est le peuple de Dieu. dukɔ ya nye Mawu ƒe dukɔ vavã. Il y a de la sagesse. Nunya le esi. Les gens viendront auprès de nous. Amewo ava mía gbɔ. Ils viendront recevoir des conseils. Woava xɔ toɖoƒonyawo. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. La mise en pratique de la parole de Dieu. Mawu ƒe nya tsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me. L'obéissance à l'ordonnance, à la prescription de Dieu. Aɖo to Mawu ƒe sededewo. Cela nous donne la bénédiction. Eya nana mí yayra. Cela nous communique la victoire. Eya tsɔna dziɖuɖu na mí. Praise the Lord. Alléluia. Dans Deutéronome chapitre 28, il est dit, si vous le faites, Le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia C'est sur condition. la ɖoɖo le ŋuti. Voici toutes les bénédictions qui répandront sur vous. Miakpɔ yayra yiwo katã adza ɖe mia dzi. Alléluia. Amen. Vous serez bénis Woayra mi à la maison, le aƒe me, dans vos champs, le miaƒe agblewo me. vos entrailles seront bénies. Miaƒe alitomeviwo akpɔ yayra. Oh! Alléluia. Amen. Pourquoi c'est difficile pour nous de mettre la parole en pratique? Nu ka ta Mawu ƒe nya tsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me sesẽ nana mí o? Pourquoi aller, hein, abandonner ce qu'il faut faire et aller d'après des faux, des faussetés? Eye nu ka nu yi ke wòle be míawɔ la, mídzo ɖena asia da ɖe adzɔ nɔ ya alakpanuwo gbɔ. Mettons la parole de Dieu en pratique. Mina míatsɔ Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ Tout me. ce que Dieu nous dit de faire, Nu sia nu yi ke Mawu le ce gblɔm que nous míawɔ la, lisons dans le livre de vie, nu yi ke míexlẽna le agbe gbalẽa me cherchons la, à ce que nous puissions vivre cela. ele be míadzi be míanɔ agbe ɖe nu. Si nous le faisons, Ne míele wɔm la, oh, la bénédiction va nous suivre. yayra ŋutɔ akplɔ mía ɖo. Parce que la parole de Dieu déclare. Elabe Mawu ƒe nya ye gblɔe. Voici toutes les bénédictions qui répandront sur toi Yayra yrawo katã adze mia yome. et qui seront ton partage. Eya nye wò gomekpɔkpɔ. Lorsque tu obéiras, Ne le ɖo to, c'est-à-dire la parole met l'accent sur encore ce que nous devons faire. ye Mawu ƒe nya gale ɖe kpe nu yi ke wòle be míawɔ dzi. Lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu, Ne le ɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe. combien écoute la voix de l'Éternel ce maintenant? Ame nene gasena Mawu ƒe Nous gbe le voulons seulement gɔme être bénis. Ɖeko míedzina be míakpɔ Oh, yayra. vous êtes bénis, amen. Woyra mi gblɔ be amen. Venez ici, venez faire ceci et cela, vous serez bénis. Mi va wɔ ya kple keme ke yayra va me na mi. Amenez ceci et cela. Mi tsɔ ya kple keme va. Non. Il faut mettre la parole de Dieu en pratique. C'est Nu yi ke le vevie nyi be tsɔ Mawu ƒe nya dze dɔwɔwɔ ça me. Ya de ɖe tout. ko. Il faut vivre la parole. Nɔ agbe le nya nu. La bénédiction va te poursuivre. Yayra ŋutɔ Va te adze suivre. yome. Va te suivre doucement. Yayra ŋutɔ akplɔ ɖo Tu ne vas pas la réclamer avec puissance, avec cri, avec dans les tapages. Mabia kple hunyahunyawo, kpotsitsi, asi kple vovo ɖe te. Ah, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh, frères et sœurs dans le Seigneur, Míelɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. aimons méditer la parole et mettre cela en pratique. Mina míalɔ̃ Mawu ƒe nya, míade ŋugble tso eŋuti, eye Le míatsɔ le fruit dena dɔwɔwɔ me. de tes entrailles, le fruit de ton sol et de ton troupeau, les portées de ton gros et de ton menu bétail, toutes ces choses seront bénies. Woali tsomeviwo akpɔ yayra, woagblemenukuwo akpɔ yayra, wo lãwo woagbɔ adzidzɔ ɖe dzi ɖe wo fũu. Alléluia. Amen. Tu seras béni à ton arrivée Woayra wo le wo gbɔgbɔ me. et tu seras béni à ton départ. Eye wo dzodzo hã woayrae. Si tu obéis, si tu mets la parole en pratique, Nenye ko be nèɖo to, nenye ko be nètsɔ Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ me. il faut bien me suivre, c'est sur condition. Ɖoɖo le yayra ŋuti. C'est pourquoi certains oublient cela. C'est pourquoi je dis c'est un secret, c'est le vrai secret, c'est le grand secret de la réussite, de la bénédiction de l'enfant de Dieu. Ame ɖewo ŋlɔ be nu ya ye wɔ me le gblɔ be nu woawlɔ wònye le Mawu ƒe viwo ƒe agbe me be eya ye xlẽ yayra va na. C'est pas dans les murmures, dans les injures ou bien dans les commérages qu'on recevra la bénédiction de Dieu. Ame ɖe be xɔna Lorsque Mawu nous ƒe yayra. réclamons. Ame ɖe be xɔna Mawu ƒe yayra to nukpo le ƒoƒo me, le gede nyagbɔgblɔ me, enya tsɔ ɖe ame ŋuti me o. Non! Mais Il faut méditer la parole. Wole nɔ be na dengble ku ɖe Mawu ƒe nya dzi. Concentre-toi sur la parole. Le ɖokuiwò ayi ɖokuiwò me ɖe Mawu Ce ƒe qu'on nya a dit dzi. à Josué, médite nuit et jour. Nu yi ke gblɔ na Yosua nye ma dengble ku ɖe tse zã kple keli. C'est ainsi que tu réussiras To ma dzi ko eme anyo na wò. dans ton entreprise. Le wò nuwɔwɔwo katã me. C'est un vrai secret que je te relate ce matin. Enu enu wawla ŋutɔ wònyo be le ɖe ɖe go na wò le Est-ce que tu mets la parole de Dieu en pratique? Ye le tsɔ na Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ Ce me. que tes serviteurs ou bien tes bergers prêchent, est-ce que tu les mets en pratique? Le nu yi ke alo nya yi ke kplɔlawo gblɔna le tsɔtsi le tsɔ ne dena dɔwɔwɔ Ou me. bien ce que tu lis, est-ce que tu mets cela en pratique? Le nu yi ke wò ŋutɔ nèxlẽna ɖe le tsɔ ne dena dɔwɔwɔ me. Pourquoi nous allons chaque fois à l'église? Nu ka ta míeyina tsɔtsi ɖo gasia game o? Non. D'autres, nous allons seulement pour louer, chanter, danser, et puis faire les choses, et puis des grimaces, et puis c'est fini. Quand on revient là, on oublie. C'est dans la colère, c'est les querelles, c'est les divisions, c'est les commérages, c'est la haine. Tout cela ne peut pas nous apporter la bénédiction. Ka ta míame ɖewo míyina tsɔtsi ɖo, míave ɖu wò, atso aseye, akafu Mawu kpo evɔa, emi gbɔ aƒeme kpa míegatɔ adzre dzi, tukaɖa, ekɔdada, amedome mama, ao nu yiwo katã ɖeke ŋutɔ mate ŋu yayra va na mí o. Alléluia. Tu seras béni. Woayra wò. Tu seras béni. Woayra wò. En tout lieu. Le afi sia afi ke Si na tu yi. mets la parole de Dieu en pratique. Ele tsɔ Mawu ƒe nya Si de tu obéis dɔwɔwɔ les me. commandements de Dieu. Ele ɖo to Yehowa. Oh, alléluia. Amen. Mon frère, ma soeur qui m'écoute ce soir. Nye ŋutsu kple nyɔnu ke le ɖo Toi tom qui, le ce matin plutôt, toi qui m'écoutes ce matin, Wo yi ke le ɖo tom le ŋdi toi qui kanya me ya. suis sur cet écran, Wo yi ke le kpɔm le dziƒo Sur cette nukpɔmɔ dzi la. télévision. Le dziƒo nukpɔmɔ Tu ya es dzi la. béni. Woyra wò. Parce que tu as choisi de mettre la parole de Dieu en pratique. Elabe le tia be atsɔ Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ me. Ce que tu ne faisais pas, tu as fait une décision maintenant de le faire. Nu yi ke mete ŋu wɔna tsɔ la le wɔ tiatia me tso ya dzi le yatɔ wɔwɔ. La vie que tu menais avant, qui n'est pas conforme à la vie de Dieu, tu as fait une décision d'abandonner cette vie. Agbe yi ke le nɔnɔ tsã yi ke mesɔ ga kple Mawu ƒe ɖoɖo alo Mawu ƒe agbe o la, le wɔ tiatia be yeaɖe asi le agbe ma Et je ŋuti. te dis, tu verras le miracle de Dieu s'accomplir dans ta vie. Eye mele ka ɖe edzi nɔ be le akpɔ Mawu ƒe nukunu la va eme le wò Tu agbe me. verras la bénédiction de Dieu s'accomplir dans ta vie. Le akpɔ Mawu ƒe yayra adza ɖe wò agbe me. Obéir et mettre la parole de Dieu en pratique, Eɖo to Mawu ƒe nya ya tsoe ade dɔwɔwɔ me la. cela nous communique la victoire. Eya nana mí dziɖuɖu. Alléluia. Amen. Cela nous communique la victoire sur nos ennemis. Eya nana mí dziɖuɖu ɖe míaƒe futɔwo dzi. Le verset 7 de notre chapitre 28 Deutéronome, Ke míaƒe kpukpui amandre le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia tabla il a vɔ dit, nya me la. l'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Be Yehowa aɖu wò futɔ si axɔ aʋa ɖe nuwò la dzi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin. Mɔ ɖeka dzi woato ava gbɔwò. Alléluia. Amen. Et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. Vɔ emɔ amandre dzi woato asi le Ils nuwò. viendront par un seul chemin. Woato mɔ ɖeka va ya. Mais ils vont fuir par sept chemins. Vɔ ne kpã woaka hlẽ mɔ amandre dzi Ce qui woato veut dzo. dire que ça serait chaud. Nu ya gɔme be eteƒe ma bɔbɔ wala Pourquoi? xɔ dɔ nu katã. Tout simplement, Kpe ɖe koa. tu mets la parole de Dieu en pratique. Wòye le tsɔ na Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ Tout me ko. simplement, tu vis la parole. Enɔna agbe le nya me. Lorsqu'on vit la parole, Yole nɔ agbe le Mawu ƒe nya me la. Alléluia, Amen. c'est l'autorité, Atsiekpakpa c'est nɔna la ame si. puissance. Ŋusẽ nɔna ame si. Aucun esprit, Gbɔgbɔ aɖeke. aucune puissance, Gbɔgbɔ aɖe- ŋusẽ aɖeke. aucune malédiction Fiƒode ɖeke. n'aura pas l'autorité, n'aura pas un lieu, ne peut pas t'atteindre. E mate ŋu ava ka wò alo alé wò fún anyi o. Non. Awo. Alléluia. Amen. Il n'est pas question de gesticuler, ou de faire des grimaces, tout ça là pour gagner le Satan. Be na ɖu Satana dzi la mehiã be awɔ kantata tsikpo atsɔ ta to anyigba tsikpo ayi ava blibo anyigba hafi aɖu edzi o. Alléluia. Amen. Il y a, avant on chantait un chant là, Tsã míedzina ha ɖe. be, quoi, la chanson dit que ma tiko ma yaya me ma ɖu ke ma ɖu ke ma tiko ma yaya me ne ma ɖu abusan dzi. Ma ɖu abusan dzi, ma ɖu abusan dzi. Ma tiko ma yaya me, aya me, aya me, ma ɖu abusan dzi. Tu connais la chanson? Non, non, non. Praise the Lord. Obe ma Hallelujah. tiko ma yaya me ne ma ɖu abusan dzi. Ayi tiko ayaya me ava aɖu abusan dzi. Je vais sauter, je vais sauter pour aller avant de dominer le diable. Tu ne peux pas sauter et puis dominer le diable. Mate tsikpo tsikpo kpa be ɖu abosam dzi o awo. Matiko mayaya me aya et avant on chantait, on dit, on sautait, on sautait, on sautait, je vais aller et revenir et puis je vais gagner, hein, je vais dominer le diable. Tsã míedzina ha ma míenɔ akpo tsi ɖe edzi be míayi míagbɔ míatsikpo míatsikpo míaɖu abosam Non. dzi awo. C'est mawɔɖe Mawu be se dzi. C'est Mawɔɖe fait. Mawu be se dzi ne maɖu abosam dzi. C'est observer les lois de l'Éternel pour avoir Maɖu dominé le abosam diable. dzi, o maɖu abosam dzi. Mawɔ ɖe Mawu ƒe se dzi, maɖu Abosam dzi. Alléluia. Je vais respecter les ordonnances de Dieu pour pouvoir dominer le diable. C'est ça que il faut faire, c'est ça. Nenema wòle nye ma. Quand tu observes, tu mets en pratique les ordonnances de Dieu. Nenye be le de tsɔ Mawu ƒe se kple ɖoɖo de dɔ me. Alléluia. Amen. La victoire sera donnée. Dziɖuɖu la su asiwò. On dit que tes ennemis vont fuir par sept chemins Bon, alors qu'ils au vont foutu. passer par un seul chemin pour venir. Wo futɔwo ato mɔ ɖeka dzi ava gbɔ gake woasi to mɔ adre dzi adzo. Amen. Amen. Que le Seigneur nous aide. Ke Aƒetɔ ŋutɔ nekpe ɖe mía ŋuti. Pour que nous aimons à mettre la parole de Dieu, c'est le seul secret de la victoire et de la bénédiction du chrétien. Be ne míalɔ̃ atsɔ na Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ me la, be ye ɖeka koe nye míaƒe nuwɔwla yi ke le dziɖuɖu gakple yayra kpɔkpɔ me na mí. Si nous mettons la parole en pratique, si nous vivons la parole, Ne míetsɔ nya de na dɔwɔwɔ, míenɔna agbe le nya me la, et s'il arrive que nous allons dire quelque chose comme prière eye à ne Dieu, be míaƒo nu ado gbe ɖa ne Mawu la, ça de poids, ŋusẽ nɔna eme, ça kpekpe de nɔna eme, l'autorité. atsɛkpakpa nɔna nuƒoa me. Mais si nous ne mettons pas la parole en pratique, Ke ne míetsɔna nya de na dɔwɔwɔ et me nous oa, disons que nous prions, nous faisons ceci pour faire chose. ye míenɔna te be míawɔ ya kple keme yayra la, Oh, le diable se moque de nous. ɖeko Abosam anɔ mía kom, Nous allons toujours souffrir. míakpe fu. Nous aurons toujours du chagrin dans nos cœurs. Eye vevesese akpɔtɔ nɔa Ce dzime que na nous mí. demandons, Nu yi ke biam míele nous la, n'allons pas trouver. mímakpɔe hã o. Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. nous allons lire Matthieu 7, verset 24. Míaxlẽ Mateo ƒe agbalẽ ta adre kpukpui blaeve me. Matthieu 7. Matthieu 7, verset 24. Pardon, verset, il dit: C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Mateo ta adre kpukpui blaeve va se 35 gblɔ bena, ame sia ame si se sea nye nyawo eye wòwɔa wo dzi la, Oui. ele abe ame nyanu si tu eƒe xɔ ɖe kpe dzi la ene. Tsi dza, tɔwo ɖo eye ahomu tu C'est ça. va lɔ xɔa sesĩe gake memu o elabe woɖo egɔme anyi ɖe kpe gbadza dzi. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Quel est cet homme qui est sage, Me ke nyi ame nyanu yɔ. qui veut construire son édifice? Yi ke dzi va tu eƒe xɔ. Il doit creuser, creuser, voir le roc. Ele nɛ be wòaku do aku do ake ɖe Et, gakpe bâtir, ŋuti. mettre la fondation Eye wòatsɔ et gɔmeɖokpe woaɖo bâtir son anyi. édifice. Eye wòatu eƒe xɔ. Lorsque le vent va arriver, Ne aya va la, lorsque les torrents vont arriver, ne ahomu va la. praise the Lord. Alléluia. Je vais te dire que cette maison restera toujours solide. Gã ɖe dzi nɔ be aƒe ya kpɔtɔ anɔ te sesĩe ɖe. C'est comme ça celui qui met la parole de Dieu en pratique Nenema ye ame ke tsɔna Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ me la, ressemble à cet homme-là eɖina ŋutsu qui est ya sage yi ke dze et qui dze a nunya construit cette maison sur le roc. ye wòtu eƒe aƒe ɖe agakpe dzi. Alors tu resteras toujours solide. Wòakpɔtɔ anɔ te sesĩe. Les vents vont venir, Ayawo la ƒo. vont souffler, Wo ayawo la les ƒo. problèmes vont arriver. Kuxiwo la va. Mais parce que tu vis la parole, Wɔ yi ke le nɔ agbe le nya parce me que tu ta. mets la parole de Dieu en Le pratique, tsɔna Mawu ƒe nya de dɔwɔwɔ me puisque c'est la ta. parole qui te produit la foi. Eyi ke nya ye tsɔna xɔse Quand nɔ tu ta ne la. mets pas la parole de Dieu en pratique, tu ne peux pas avoir la foi. Ele metsɔna Mawu ƒe nyawo de na dɔwɔwɔ xɔse Non, mate nɔ asi quand o. les vents soufflent seulement, oh, tu es déjà fané. Na yavi ɖe ƒo kpa le yrɔ xoxo. Si la parole de Dieu n'est pas en toi, Ne Mawu ƒe nya mele tu me n'as oa, pas la sainteté. kɔkɔenyenye mate nɔ asi o. Non. Ao. Si tu n'as pas la parole de Dieu en toi, Ne Mawu ƒe nya mele me oa, tu ne peux pas résister au diable. mate nɔ te sesẽ ɖe Tes Abosam ƒe prières ŋkume. n'auront pas de poids. Wo gbedodoɖɔ kpekpe C'est ɖeke pourquoi manɔ ce esi o. matin, frères et sœurs dans le Seigneur, Ebe nɔvi lɔlɔ̃tɔ le ŋdzi kanya ya. je vous invite à mettre la parole de Dieu en pratique. Ɔ yɔnɔ be miatsɔ Mawu ƒe nya de Ce qu'on dɔwɔwɔ te me. dit de faire, il faut le faire. Nu yi ke wole gblɔ na wo be wòne wɔ la, wɔe pɛpɛpɛ. Amen. Amen. Ne sois pas hypocrite dans ton église. Mèganya yemenuwɔla le wò hamea Ne me. sois pas hypocrite dans la société. Mèganya yemenuwɔla le hadomea me. Et il ne faut pas affecter les autres. Eye mègana be wò nuwɔna ne On va te dit nɔ de kame bu ŋuti donner, o. on te dit de donner pour être béni. Tu dis quoi et puis tu veux. Mais tu veux la bénédiction, mais tu murmures. Wobe wò ne na nu ne yayra ne tso me na wò le tɔ nu kpo le ƒoƒo vɔ le be Mawu ne yra yi. Donne ta dîme, tu murmures. Na wò nuwo lia le le ƒo nu Il y a kpo des li. gens qui ne donnent jamais leur dîme dans leur église. Ame ɖewo le me nana woƒe nuwo Comment le l'église woƒe va faire xɔ pour me. évoluer? Leke hamea te de ŋkɔ ɖo. Je t'exhorte ce matin. Le xlɔ̃ nu le ŋdzi kanya Ça, ya. c'est mettre la parole de Dieu en pratique. Eyae nye Mawu ƒe nya tsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me. Tu n'es pas gentil. O menya be yi ke xɔna no le nyona dɔme ɖe amewo Tu si n'aimes o. pas les frères. Melɔ̃na nɔviwo. Comment tu veux que la bénédiction de Dieu vienne vers toi? Eke le dzi be Mawu ƒe yayra neva na yi o. Tu dis que tu aimes Dieu, mais tu n'aimes pas le frère qui est à côté de toi. Ebe lɔ̃ Mawu melɔ̃ nɔvi yi ke le wò axa dzi o. Oh, alléluia. Amen. Si ton pasteur te châtie un peu parce que tu as mal agi, tu te soulèves contre lui. Nenye be wò sɔfo gbe nya nɔ la be le wɔ nane yi ke mele teƒe o la, le atsi tsitre ɖe ŋuti. Non, celui qui aime bien châtie bien. Ame yi ke lɔ̃ ame la ye. Vos serviteurs ou bien vos bergers vous aiment. Miaƒe kplɔlɔlawo lɔ̃ miaƒe Ils nya vous gbɔ. aiment, c'est quoi? Ils vous rapportent la parole de vie. Ye wɔe be wotsɔna Mawu ƒe nya va na. Oh, alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Il faut écouter ce qu'il vous dit. Ele be miase nu yi ke. Il faut les mettre en pratique. Miatsɔe adze dɔwɔwɔ me. Oh, alléluia. Amen. Frères et sœurs dans le Seigneur, Ame lɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. soyez bénis. Woyra mi. Dieu est là. Mawu le. Il veut nous faire du bien. Eye wòdzi be yeawɔ nyui na mi hã. Ce qu'il veut de nous, Nu yi ke wòdzi tso mía gbɔ la. que nous soyons des enfants obéissants. Enye míanye vitoɖolawo. Que tu sois un enfant obéissant. Enye la nye vitoɖola. Il faut que tu obéisses à ce qu'il dit. Ele be la ɖo to nu yi ke wòle gblɔ na Oh, wò. ça c'est très important. Eya nye nu yi ke le vevie ɖe Ce wu. que je te dis, je me prêche moi-même. Nu yi ke mele gblɔm la, mele gblɔm na nye tɔ Moi hã aussi, ɖokuinye. j'écoute cette parole qui sort aujourd'hui. Nye hã mele se nya yi ke le dogoe Je ƒea. voudrais mettre cela en pratique. Dzi matsɔe ade dɔwɔwɔ Je me. voudrais mettre la parole de Dieu en pratique. Matsɔ Mawu ƒe nya dze dɔwɔwɔ me. Amen. Amen. Aime ton frère comme toi-même. Lɔ̃ nɔviwò abe wò ŋutɔ ke nene. Pardonnez. Tsɔ ke. Tu ne pardonnes pas. Metsɔna ke na o. On dit, pardon, mais quand on dit, soyez bénis, Alléluia. Wobe tsɔ ke le be matsɔ ke vɔ ne wobe wo ne woyra mi lo le ado ɣli be Alléluia. Mais ton frère à côté, tu ne l'aimes pas. Vɔ nɔviwò ke le wò axa dzi la Que melɔ̃e. le Dieu nous pardonne. Vɔ nu ke le be mɔ ne Que tsɔ le ke mi. Seigneur nous pardonne. Etsɔ ne tsɔ ke mi. Qu'il vienne en aide. Eye ne wòava xɔ na mi. Oh, Alléluia. Amen. Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔvi lɔ̃tɔ le Aƒetɔ la la me. mise en pratique de la parole de Dieu Mawu ƒe nyatsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me la. est le fondement du chrétien. Enye Kristotɔ ƒe C'est la base gɔmeɖokpe. du solide du chrétien. Enye gɔmeɖokpe sesẽ Les vents tɔ na vont Kristotɔ. venir. Ayawo la ƒo. Les vents ont soufflé, mais tu resteras inébranlable. Anɔ te maʋumaʋu. La bénédiction sera ton partage. Yayra nye wò gomekpɔkpɔ. Parce que le passage de Deutéronome 28 jusqu'au verset 14 nous dit cela. Elabe Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia kpukpui bla eta blaeve nyi kpukpui gbɔ̃ se ɖe amewo ne. Je ne voudrais pas vous dire le contraire. Si quand vous continuez, vous allez lire le contraire. Ni ma gblɔ akpa saga na mi la, ne mi kpɔtɔ yi edzi la, sia dzi mɔmɔmɔ ma kpa ebe nu yi ke tso ne me la hã le eme C'est très nyakpɔ la. dangereux. Afɔku le eme ŋutɔ. Que Dieu nous aide Mawu ne kpe ɖe mía et ŋuti. que Dieu vous bénisse. Eye Mawu ne yra mi. Alléluia. Amen. Soyez bénis ce matin. Woyra mi le ŋdi kanya ya. Vous avez écouté votre serviteur, pasteur Mide Degla, Mi se miaƒe subɔla pastor Mide Degla. de l'église des Assemblées de Dieu de Bekpenou, Tso be Bekpenou, Assemblée de Dieu ƒe hame me. avec son interprète Boko Elinam. Agble ƒe gbegɔnɖela mía nɔvi Elinam. Que Dieu vous bénisse. Ke Mawu ne yra mi. Soyez bénis. Woyra mi loo. Que la paix de Dieu soit avec Ke vous. Mawu ƒe ŋutifafa nenɔ kple mi. Nous allons prier pour vous. Míado gbe ɖa ɖe mia ta. Père éternel, Dieu Tout-Puissant, Fofo mavɔ ŋusẽwo katã tɔ. bénis ton peuple. Yra wò dukɔ. Bénis ce frère qui est en train de nous suivre présentement. Yra nɔvi yi ke le kpɔ mi gaƒoƒo Cette ya soeur me. qui est en train de nous suivre maintenant. Nɔvi nyɔnu yi ke le kpɔ mi gaƒoƒo Seigneur, ya. tous ceux qui vont nous, tous ceux qui sont quelque part, même qui ne nous ont pas suivis, je prie que Seigneur Dieu, tu les bénisses. Ke ame yiwo katã kpɔ mi tso dzidziƒo, ame yiwo katã kpɔ mi hã me do Et gbe ɖa que wo ton wɔ ayra esprit ne leur yewoa dzi. communique, Seigneur, le secret de la réussite, de la bénédiction, Seigneur, de la vie du chrétien. Yi ke wo yayra, wo Mawu ƒe gbɔgbɔ la ne tsɔ nuwawla yi ke le yayra kple dziɖuɖu me la tsɔ na wo. Qu'ils mettent la parole de Dieu en pratique Woatsɔ Mawu ƒe nya ɖe dɔwɔwɔ me. et qu'ils vivent. Eye woanɔ agbe ɖe Que tu les bénisses. enu. Nayra wo. La mise en pratique de la parole de Dieu Mawu ƒe nyatsɔtsɔ ɖe dɔwɔwɔ me nous la communique la vie, tsɔ na gbe na mi. le pouvoir, Ŋusẽ, l'autorité. dzekpakpa. Seigneur, Aƒetɔ. que cela soit leur partage. Enye woaƒe gomekpɔkpɔ. Merci Seigneur pour ce jour. Akpe na wo Que ɖe ton nom soit ŋkeke dzi. béni. Woayra wò Au ŋkɔ. nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Soyez bénis. Woyra mi loo. Bonne journée à tous. Ŋkekea nenyo na miawo katã. Amen. Amen.